Subscription boximut ilanngunnikuugama Lookfantasticimut atilik, linkia ataanut iliumaarpara soqutigigukku. Maanna boxi suna imarineraa takutitsivara. Taanna una boxi. Kusanartorujuuvoq. Taava iluani ammaraanni imaappoq. Aatsaat ammarpara. Taava tipigilaarpoq. Soorlu tipaa eqqaanarsinnaavoq immaqa kiinnaritsaati, pinnersaatit tipaa. Taava ammarpara. Taava siullerpaat nuisoq aajuna. Immaqa suut imarineraa natsoriaatit. Taava allakujuit siunnersuuteqassaaq. Siunnersuutaanerippoq suut imarineraa allaqqanngillat. Oqaatiginiarlugu una boxi 126 kroneqarpoq qaammatit imaluunniit ukioq ataaseq tamaat ilannguffiginiaraanni taava qaammat tamaasa ilanngaatittarluni 126 kronimut. Taava ukiut allaaneripput qaammat ataaseq toqqarniarukku allaaneruvoq taava qaammatit pingasuugunarput taavalu ukiup affaa. Taava akikinnerimmat uanga ukioq ataaseq toqqarpara. Taanna tullinnguulluni pappiliaq takkuttoq. Ja, reklame. Taava siullerpaat takusinnaasara unaavoq. Maske. Moisturizing, firming, lifting. Sådan. Ja. Taava. Takusinnaasanni sample-ipput imannak isumaqarluni, testerutit, misilitassat. Taanna tullia cleansing foam. Taava Perfect Legs Skin Miracle. Serum. Ja. Taava CC Cream, 10-in-1 Complete Correction, Leave-in Hair Perfector. Nujanut. Taava. Taava creme aminut panertuni. Taava una matte foundation qaammasinut. Aamma. Ja. Taava sinnera una. Tadam. Taakkuunngilarput. Qujanarujussuaq isiginnaaravit, sivikikkaluarpakka kisianni neriuppunga nuannarigit. Taava tikitteeraangama immiuttarumaarpakka taava takusinnaassavut taanna qaammat suna pigineraat. Qujanarujussuaq isiginnaaravit. Ataaseq minitsersimagama una naqqaniittoq una, hand sanitizer assanut saliit nassataarisinnaasoq.